Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci tuany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci tuany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mal war ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn ɛ baŋ ɛ liŋ kä baŋ ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ go̱rɛ bä bä raar ɛ tämɛ kɛ mi ciɛ ciɛŋ mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä go̱rɛ jɛ wee bi nɛy diaal tin kɔn ti la ŋa̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ. Kɛ pec ɛ la pec ma Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kä TV la duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bikɛ tekɛ li̱eŋ kä nɛmɛ kä bia luäk kɛ ɣöö bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö jɛn information mi very important mi go̱rɛ bi kɔn diaal tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ min canɛ liŋ kɛ tha̱a̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t nan ci wä nhiam min ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kua̱ ka̱m ni yɛ feedback dɛ kä ta̱a̱ nan ci tekɛ jɛ kɛ ta̱a̱ nan ci tekɛ nɛ kɔn rɛy dhuaaran. Lär in go̱r ɣöö ba lar kɔn ce̱tkɛ min cia jɛ liŋ mi nan ɣöö ci dee cɛ jiɛn dee SPLA kɛnɛ nɛy tin kɔn a kual cɔl Ugandese. Cikɛ wä rɛy kal wur mi di̱i̱t cɔl Gat Macar la ɣöö wä nan ci wee kä dhɔr Gat Macar cikɛ wä duɔl kɛ Gat Macar. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn min ca latdä kɛn ca Gat Macar ca woc kuäärä kɛn kä jɛn puɔ̱nydɛ ca warɛgak la warɛgakdɛ min yian kɛn ji̱ ciëndɛ ca ka̱m jɛ ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ŋot kɛ kɛ mi tekɛ rɛy kal kän kɛn jiɛn. Kän kɔn ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö li̱eŋ bi rɔɔdɛ la̱t min bä kulɛ go̱r ɣöö ba la̱r yɛn nɛy diaal kɔn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛ la ɣöö jɛn ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛ min an ci rɔɔdɛ la̱t ɛ mi ciek kɛ ɣöö na Gat Macar ca woc kuäärä kɛn ɛ di̱n di̱i̱ni. Ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca woc kuäärä kä ca jiök ɣöö ji̱n bi te ciëndu. Ɛ la ɣöö jɛn ca jɛ yian rɛy dhɔaarɛ kɛ thok ɛn thuɔ̱ɔ̱ŋ ci ma ɣöö jɛn te rɛydɛ tɛkɛ kac mi te thi̱n. Min go̱o̱rɛ ɣöö bä kulɛ la̱r yɛ bän tämɛ tɛkɛ jɔk mi a la̱r yɛn ɛ ɣöö ci wur in di̱i̱t cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn cɔ nyaadɛ ni Bol Mel. Tin kɔn kulɛ te rɛy wec ti nyat kɛ wec ɛ kɛn ca jɛ la̱r ɛ ɣöö kɛn ci kɛn wec mi cɔal kɛ South Sudan ci kɛn ɛ li̱i̱p. Ɛn thiaani ciɛ cikɛ jiɛn rɛy wec, but I'm not sure. Ŋot dɛ kanɛ ni confirm mi ciɛ kɛ ɣöö nɛ mɛn bä la̱r yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö bia ŋa̱c ɣöö Doctor Riek Machar Teny ca jɛ woc kuäärä di̱n di̱i̱ni kä kɛn bä ca warɛgakdɛ ca ka̱m jɛ ɣöö ba yiɛn kä kɛn ka rɛy kal kän kɛn jiɛn. Mi wuɔc kɛ jɛ kɛn ko kɛn pua̱nykiɛn bɛ kulɛ tekɛ mi ba latdɛ kɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia te jiɛn ɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ yɛn nɛy guur. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ɛ la tekɛ li̱eŋ gua̱thni diaal kɔn ɛ yɛn ɛ li̱ŋ thi̱n ɣöö banɛ ku li̱em ni mɛn ba nyɔk kɛ lätni kɛn. Nɛmɛ jɛn an ci tuɔɔk kä jɛn an a liep kɔn diaalɛ. Kɛ gua̱a̱th mi ciek kɛ gua̱a̱th duŋ tin nan bia tekɛ ŋäc thi̱n in ɣöö nɔ. Lakin cuarɛ jɛ kɛɛr a ɣöö ciɛ bia ŋot kä mi bia jɛ lat ɣöö dɔ̱ŋ ci wur ɛmɔ cɛ jiɛn kɛ ɣöö kanɛ ni confirm kualɛ bä lar jɛ yɛ. Ɣöö warɛgak ɛmɔ ci nɛ yɛ jɛ bä ɣöö ca jɛ lar ci wur in di̱t cɛ jiɛn. Ala Salva Kiir Mayardit kɛnɛ cɔ nyaarɛ ni Bol Mel cikɛ jiɛɛr ɛ wee, but I'm not sure. Min te ni jɛn thi̱n ɛ ɣöö jɛn min duŋ tin ɛ go̱o̱r a ba lar yɛn ɛmɔ yɛn ɛ diaal kɔn te kä Juba South Sudan. Kuɛ te jiɛn ɛ kɛ jɛn min an ci rɔ lat ɛ la ɣöö Doctor Riek ca jɛ yiɛn ɛ kɛn kä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ woc kuäärädɛ. Ca yiɛn ca jiök bi te ciëndu kä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ woc kuäärädɛ. Nɔmɔ jɛn an ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö ba lar yɛ kä jɛn ɛ bɛ kɛ ŋäraar kä kɔn diaal kɔn i̱ diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala ɣöö ci bi lɛ liɛŋ ni kɔn kɛ ca wen ni pay ni ruac kɔn ɛ nɛy tin kɔn ɛ tin ni niɛn cäŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an go̱o̱rɛ ba lar yɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n in ɣöö jɛn min lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ mi ca plan ɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ gua̱n thutdɛ. Nɛmɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ gua̱n thutdɛ kɛnɛ kɔn ca nɛmɛ ca jɛ lat ɛ kɛn. Mi luni ɣöö yɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ i̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n amäni yɛn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ party a i̱ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ nɛmɛ ɣöö jɛn thilɛ mi ŋot thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ruac nan ca lat nɛmɛ nɛ kɔn diaal bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ɛn täämɛ kä kɔn diaal waŋ kɔn te jɛn. But ka rɛy kal kän kɛn jiɛn. Mi ca raan ca jɛ yiɛn ɛ kɛn kɛn dee kɛ cu jiɛn rɛy kal ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ kän kɛn jiɛn rɛy kal. Mi luni ɣöö ka ni rɛy kal liɛp kä ma ba nyɔk kɛ ma lat kɛ mɔ kɛn next. Mi wee wä tekɛ mi wä tuɔɔk yɔ ba nyɔk kɛ mi lar jɛ yɛ kɔn diaal tanɛ jɛn ɛ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn nɛy diaal a tɔ̱ ti ci ben gua̱a̱th mɛ ti kuɛŋ lo̱k kɔ bia nɛm bia jɛ cia bia lar nɛ kɔn diaal a jɛn ca pɛn ɛn amɔ kän täämɛ nɛmɛ te ruac thokdan a ka rɛy kal kän kɛn jiɛn. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱o̱rɛ ba lar yɛ ɣöö banɛ lɛ jɛ kɛ thaak a tɔ̱ dɛ wek kɛ ben a ŋot ɛ still ba ŋot kɛ mi bä te jɛn until ca jɛ. Kɛ cɛ result kä min ci, mi cikɛ jiɛn yɛ ŋot ɛ ba ba raar. Mi cikɛ jiɛn rɛy kal Gat Macar ŋot ɛ ba ba raar. Jɛn ca woc kuäärä kɛn ca jiök bi te cäŋ ba nyɔk kɛ loc yɛ. Dɛŋ jɛ gɔr ruac mɛ ca woc kuäärä kɛn kä jɛn ca jiök bi te cäŋ, ca woc kuäärä kɛn kä ca jiök bi te cäŋ. Kä ca lar gal ɣöl go̱o̱p Bol Go̱o̱l Mɛl Gɛl kɛnɛ cɔ cäŋ kɛnɛ gua̱n thut dɛl gɛɛ cikɛ jɛl gɛn. A wa cikɛ jɛl gɛn, but I'm not sure. Ŋot ɛ ruac mi cikɛ ɣöö nɔ. Thank you so much. A Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ kä ta̱nɛ jɛn a ŋot ɛ ba luny kä yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ wee kɛ ben a. Ŋot ɛ ba luny kä yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ wee kɛ ben a. Ŋot ɛ ba luny kä yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ wee kɛ ben a. Ŋot ɛ ba luny kä yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ wee kɛ ben a. Ŋot ɛ ba luny kä yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ wee kɛ ben a.